Национ наукон чиныгдоны ацыдис Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы номыл конд презентаци. Бацӕттӕ йӕ кодтой йӕ 90 азы райгуырӕн боны кадӕн. Уазджытӕ дзы федтой Галазты Ӕхсарбеджы хуызистыты равдыст. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты йӕ бинонтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, уыцы адӕмы къамтӕ дӕр. Адӕм афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы фыццаг президенты цардвӕндагыл. Уымӕй уӕлдай национ наукон чиныгдоны кусджыты фӕрцы уазджытӕ базыдтой бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ йӕ бирӕвӕрсыг куысты тыххӕй. Уыимӕ ма ардӕм саккаг кодтой республикӕйы фыццаг президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы профессор Сергей Плахтий, Ирыстоны адӕмон поэт Гуырдзыбеты Иринӕ, ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан, нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Ӕхсарбег йӕ ныхас куы загъта, уӕд-иу иууылдӕр загътой: ацы хистӕр махӕй зондджындӕр у. Мӕ куыд загъта, афтӕ кӕнын хъуамӕ, афтӕ бакодтой ӕмӕ уый фӕстӕ сарӕзта «Мир Кавказу», зӕгъгӕ. Мӕскуымӕ куы ацыди, куы нал куыста «Мир Кавказу», зӕгъгӕ, мӕ сымбырд кодта се ппӕт адӕмыхӕтты дӕр, Кавказы чи цӕры, уыдоны зынгӕдӕр, куырыхондӕр лӕгты ӕмӕ амыдтой сӕ адӕмӕн, куыд цӕрын хъӕуы. Йӕ ирон хъапп чи у, уый нӕ фесӕфта, йӕ ирон хъапп чи у, йӕ ирондзинад нӕ фесӕфта. Фӕлӕ куыд политик, афтӕ та бацыди мӕ уырыссагау куыд дзырдта, иронау куыд дзырдта, ой дын ӕцӕг ирон лӕг, ӕз дӕр афтӕ фӕзӕгъын, ирон лӕг хъуамӕ ахӕм уа. Зонддӕр ӕм куыд уа, ахуыргонддӕр куыд уа, стӕй йӕ ирон ӕгъдау чи нӕ фесӕфта, ахӕм. Хуызистыты равдыст бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын адӕм. Стыр ӕвӕрӕн ӕм бахаста Федерацийы Советы федералон ӕмбырды уӕнг Фадзайты Арсены ӕххуысгӕнӕг Дидараты Сослан ӕмӕ журналист Къӕбысты Аннӕ. Равдыст аразджытӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан уыд Галазты Ӕхсарбегӕн йӕ сӕйраг миниуджытӕ равдисын. Ӕхсарбег дессаги лӕг адтӕй алцӕмӕй дӕр. Е Иристонӕн цӕйбӕрцӕ скодта зин авари, зин рӕстӕги, ӕвӕдзи фӕстаг еци уӕхӕн адӕймаг нӕ иннӕ. Аллирдӕгӕй дӕр, культури медӕгӕй дӕр. Куд республики хецау, уотӕ, куд адӕймаг, куд лӕг, куд сӕхе муггаги лӕг.